Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пензӑра Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье 2013 конкурс иртрӗ. Республика чысне икӗ ҫемье хӳтӗлерӗ. Чечняри хирӗҫ-тӑрӑва хутшӑннӑ салтаксен ячӗпе палӑк. Ывӑлӗсене ҫухатнӑ амӑшӗсен ыйтӑвне патшалӑх шайӗнче пӑхса тухрӗҫ. Миокард инфаркчӗ урӑх пӑшӑрхантармӗ. Республика больницинче Сергей Абугов профессор мастер-класс ирттерчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫичҫӗре яхӑн ҫамрӑк ҫемьен патшалӑх пулӑшнипе хваттер илме май пур. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен универсиадин ҫулӑмӗ ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкара ҫитмелле. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнчи ӗҫлӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев пухӑннисене Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑнни пирки каласа пачӗ. Унта сӳтсе явнӑ коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Чӑваш Ен ытти регион йышӗнче лайӑххисен шутӗнче. Тарифсене ытлашши хӑпартса яман. Унсӑр пуҫне социаллӑ хӳтлӗхсӗр ҫемьесене ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнман, парӑма кӗме именмен управляющи компанисене малашне те вырӑн лартмалла терӗ вӑл. Республикӑра 800 ытла ҫурт юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Унта тӗпленнисене куҫарма тата юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен укҫа илме шанчӑк пур. Мускавра республика Пуҫлӑхӗ федерацин хӑш-пӗр министрӗпе тӗл пулса Чӑваш Еншӗн усӑллӑ тӗллевлӗ проектсем пирки калаҫса татӑлнӑ. Строительство министрӗ Сергей Марков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 700 ҫамрӑк ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермешкӗн 390 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма пӑхнӑ. Унсӑр пуҫне ипотека кредичӗн процентне саплаштармашкӑн 57 миллион ытла куҫарса панӑ. Ҫамрӑк специалистсем пирки те манмаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне вӗсем валли 60 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫав йыша шкулта ӗҫлекен 32 ҫамрӑк вӗрентекен те кӗнӗ. Паян Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫин 5263 ветеранӗ хваттерлӗ пулса тӑнӑ. Ку вӑл черете тӑнисен 97 проценчӗ. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси те пӗлтерӗшлӗ ыйту. Паянхи куна 1422 тӑлӑх черетре. Кӑҫал 262 ачан ҫӗнӗ хваттере куҫас шанчӑк пур. Часах июнӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкара Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑн ҫулӑмне илсе килмелле. Физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ӑна кӗтсе илмешкӗн пӗтӗмпех хатӗрленсе ҫитнӗ. Факела йӑтса чупма 40 паллӑ спортсмена хатӗрленӗ тата 200 волонтер явӑҫтараҫҫӗ. Пурӗ пӗтӗмпе ҫулӑма 31 региона ҫитереҫҫӗ. Паянхи куна вӑл 23-шне ҫитнӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Канмалли кун Хӗрлӗ тӳрем ача-пӑча лапамне аса илтерчӗ. Кунта вӗсем пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна уявлама пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Енри тӗрлӗ районта пурӑнакансем концерт курса савӑнчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун шӑпӑрлансене парнесем парасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Республика правительстви те хӑй тӳпине хывать. Хальхинче Чӑваш Енри 22 шкул автобуссемпе пуянланчӗ. Вӗсен уҫҫисене Михаил Игнатьев пачӗ. Ачасене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунчӗ, хӑтлӑ транспортпа малашне те тивӗҫтерме шантарчӗ. Элӗкри Иван Яковлев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӑн паянхи куна виҫӗ автобус пур. Вӗсемпе шкул ачисем тӗрлӗ ӑмӑртусене, экскурсисене час-часах тухса ҫӳренӗ. Шупашкарта та пӗрре мар пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗ май транспорт кивелсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ автобус килессе шкулта вӗрентекенсем те, ачасем те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Ҫӗнӗ автобус килнипе эпир питӗ хавас. Ҫӗнӗ автобуса ачасем те хаваспах кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен киви час-часах ҫӗмӗрлетчӗ, юсама тиветчӗ, ачасен кӗтме лекетчӗ хӗллехи кунсенче те автобуса ытларах. Халь вара ҫӗнӗ автобус килни пирки эпир шансах тӑратпӑр, вӑл вӑхӑтра ачасене кашни кун урока ҫитерет. Ҫӗнӗ автобуссем унчченхисенчен хӑтлӑрах, экологи тӗлӗшӗнчен те сиенӗ сахалрах. Шкул автобусӗсене ҫӗнетсе улӑштарас ӗҫ малашне те пулӗ. Республикӑна ҫитес вӑхӑтра тата 22 техника ҫитмелле. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов, Республика. Суд приставӗсем вара ҫак уяв тӗлне ашшӗ-амӑшӗн парӑмӗ акци ирттерчӗҫ. Вӗсем алимент тӳлеменнисем патне килӗрен ҫӳрерӗҫ. Шупашкарти Мускав районӗнче алимент тӳлеменнисем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Суд приставӗсем управлени ҫумӗнчи общество канашӗн представителӗсемпе пӗрле парӑмҫӑсене шырама тухрӗҫ. Алӑк уҫакансем йӗрке хуралҫисене курсанах кӑмӑлсӑрланчӗҫ. Приставсем вӑрах вӑхӑт укҫа тӳлеменнипе пурлӑха арестлеҫҫӗ. Хваттер хуҫин телефонпа, телевизорпа тата ытти хаклӑ япалапа уйрӑлма тивӗ. Ача умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫласа парӑма вӑхӑтра тӳлемесен пурлӑха сутма тӑратасси пирки те асӑрхаттарчӗҫ. Вӑл укҫа пӗтӗмпех алимент тӳлеме кайӗ. Парӑмҫӑсене тарса пурӑннӑшӑн уголовлӑ майпа явап тыттарасси пирки те аса илтерчӗҫ. Чӑваш Республикинчи икӗ туслӑ ҫемье Пензӑра иртнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье 2013 конкурса хутшӑнса чыс та хисеп ҫӗнсе илчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Пӗр-пӗрне юратни, ӑнланни тата шанни ӑнӑҫу ҫӑлкуҫӗ, тесе ҫирӗплетрӗҫ Пензӑна 14 регионтан пуҫтарӑнса килнӗ 170 ҫынна пӗрлештерсе тӑракан 25 ҫемье. Ӑмӑртакансем мала тухассишӗн вунӑ номинацире тупӑшрӗҫ. Вӗсенчен иккӗшӗнче пирӗн ентешсем те вӑй виҫсе пӑхма тӗв турӗҫ. Дмитриевсен ҫемйинче конкурса тӑваттӑн, ашшӗпе амӑшӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ хутшӑнчӗҫ. Матурлӑхӗпе сатурлӑхне кура вӗсем пултарулӑх енӗсем номинацире тупӑшӑва тухрӗҫ. Ыттисене тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтерчӗҫ вара. Куракансене сцена ҫинче ӑсталӑхӗпе тыткӑнлама пултарчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсенчен хатӗрленӗ экспозици тата мӗне тӑрать? Ҫемье вучахӗн ӑшшине упракан Светлана Дмитриева ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӑй хунӑран пепкесене те ӳкерес ӑсталӑха вӗрентет. Тӗрлӗ конкурссен дипломанчӗсем те пӗрре кӑна пулман вӗсем. Пензӑна ҫӗнтерме килнӗ чӑвашсен Васильевсен наци эрешӗпе илемлетнӗ капӑр тумӗ пурне те тыткӑнларӗ вара. Хӑйӗн пуянлӑхӗпе уйрӑлса тӑрать вӑл. Чӑн чӑвашла. Конкурса вӗсем йышлӑн килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, икӗ ывӑлӗ тата хӳхӗм хӗрӗ. Вӗсем хутшӑннӑ номинаци пур ҫӗрте те лайӑх, ҫапах килте аванрах. Туслӑ ҫемьене питӗ ытарлӑ сӑнарлакан ӳкерчӗкре куратпӑр. Юмахри пӗчӗк ҫеҫ пӳрт вӗсен тӗнчи. Конкурса шӑпах ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун пӗтӗмлетрӗҫ те Сӑр ҫинчи хулари уява Раҫҫей анлӑшӗнчи паллӑ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Паллӑ ача тухтӑрӗ Леонид Рошальдав конкурса килнисене ӑш пиллӗн саламларӗ, ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ пулнине тепӗр хут аса илтерчӗ, ӑна упрама чӗнсе каларӗ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ҫакнашкал уявсем пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнӑран пирӗн чӑваш ҫемйисем малашне те унта хутшӑнасси пирки ҫирӗплетрӗ. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Кӑҫал республика больници 65 ҫул тултарчӗ. Юбилее халалласа тӗрлӗ мероприяти иртет. Паян акӑ мастер-класс пулчӗ. Ӑна ирттерме ятарласа Мускавран медицина наукисен докторӗ Сергей Абугов профессор ҫитрӗ. Сергей Абугов Чӑваш Ен тухтӑрӗсене ҫивӗч коронарнӑй палӑрӑмне мӗнле сиплемеллине кӑтартса пачӗ. Ҫак ҫын алпиллӗкре. Унӑн диагнозӗ – миокард инфаркчӗ. Мӗншӗн пулать-ха вӑл? Сергей Абугов каланӑ тӑрӑх, чӗре мышцисем патне юн коронарнӑй артерисемпе пырса тӑрать. Артери стенкисенче тӗвӗсем нумайланса кайсан юн сахалрах ҫӳреме пуҫлать. Ҫакӑн хыҫҫӑн чӗрен ишеми чирӗ аталанма пултарать. Енчен те тӗп артери хӗсӗннӗ ҫӗрте юн хытса ларсан чӗре мышцин пӗр пайӗ вилме пултарать. Ҫакӑ миокард инфарктне пуҫарать те. Медицина наукисен докторӗ Сергей Абугов операцие мӗнле тумаллине тӗплӗ ӑнлантарса пачӗ. Вӑл ӑнӑҫлӑ иртсен чӗре мышцисем патне юн коронарнӑй артерисем тӑрӑх лайӑхрах ҫӳреме пуҫлӗ. Миокард инфаркчӗ кӗтменлӗхсемпе тата шала кайнипе хӑрушӑ. Ҫавӑнпа сиенленнӗ вырӑна хӑвӑртрах йӗркене кӗртмелле. Операци пӳлӗмӗнче шӑплӑх хуҫаланчӗ. Кашниех кардиологсем, неврологсем, хирургсем хӑйсен ӗҫне тӗплӗ пурнӑҫларӗҫ. Операци ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Мускав тухтӑрӗ ӗҫлеме йывӑр мар пулнине палӑртрӗ. Техника ҫӗнӗ, медицина ӗҫченӗсем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ, терӗ вӑл. Арҫын вырӑн ҫинчен ҫывӑх вӑхӑтра тӑрӗ. Миокард инфаркчӗ ӑна урӑх аптӑратмӗ. Ҫакна тухтӑрсем шантарсах каларӗҫ. Шупашкарта Чечняри хирӗҫтӑрӑва чарма хутшӑннӑ паттӑрсене халалласа ҫӗнӗ монумент уҫма палӑртнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви темиҫе ҫул каялла палӑк никӗсленӗ пулнӑ. Анчах плитасем хуҫӑлнӑ, тирпейсӗрленнӗ. Ҫитменнине унта 20 ытла паттӑр хушаматне кӗртмен. Салтаксен амӑшӗсем ҫак ыйтӑва патшалӑх шайӗнче пӑхса тухасса тӗлленмен те. Ангелина Тимофеевӑн ывӑлӗ Саша мотострелоксен 81-мӗш полкӗнче службӑра пулнӑ. 95-мӗш ҫулта Грознӑйра вилнӗ. 19-ти каччӑна пуҫне хунӑ хыҫҫӑн хӑюлӑхшӑн орденпа чысланӑ. Ангелина Тимофеева йывӑр хуйха пайланӑ ытти амӑшӗсемпе пӗрле паттӑрсен ячӗпе палӑк лартассишӗн тӗрлӗ учреждени тӑрӑх пилӗк ҫула яхӑн ҫӳрет. Май уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн спикерӗ Юрий Попов ҫак ыйтӑва хӑйӗн ҫине илнӗ. Нумаях пулмасть ман пата килчӗҫ хӗрарӑмсем приемалан. Хӑш хӗрарӑмсен ачисем Чечняра пуҫӗсене хунӑ. Вӗсем нумай вӑхӑт хушши чупса ҫӳреҫҫӗ, ачисем валли ҫавӑн пек асӑнмалӑх памятник лартмашкӑн. Ман пата глава ячӗпе ҫыру илсе килнӗччӗ. Ҫав ҫырӑва эп глава патне илсе пырсассӑн вӑл хула чиновникӗсене ҫавӑн пек указание пачӗ, чтоб ҫак памятнике лартмалла тесе. Чӑнах та вот вӗсем геройсем. Пирӗн эпир ҫакӑнта лайӑх пурӑнас тесе вӗсем ҫамрӑкла пуҫӗсене хунӑ. Пирӗн Чӑваш Республикинче мӗн авалтан ҫавӑн пек памятниксене лартмашкӑн халӑх меслечӗпе. укҫа пуҫтарса памятниксем лартнӑ. Вот ҫак ӗҫе пирӗн кӗске вӑхӑт хушшинче туса пӗтермелле. Хула администрацийӗнче чи лайӑх монумент проектне палӑртма конкурс йӗркеленӗ. Архитекторсем, скульпторсем паттӑрсене сума суса вунӑ эскиз тӑратнӑ. Салтаксен тӑванӗсем вара хӑйсен тӗслӗхӗсене хатӗрленӗ. Вӗсем палӑк капӑрлӑхне мар, чунлӑха мала хунӑ. Чи пӗлтерӗшли ывӑлӗсен ячӗсем пулччӑр теҫҫӗ. Асӑну кунӗнче пухӑнакан ашшӗ-амӑшӗ чи малтан пурнӑҫран уйрӑлнӑ ачин хушаматне шырать-ҫке. Специалистсем эскизсене пӑхса тухрӗҫ. Анчах та вӗсен кӑмӑлне каякан ӗҫ тупӑнмарӗ. Ҫавӑнпа та икӗ ене те тивӗҫтерекен тӗслӗх тупӑниччен икӗ эрнелӗхе тӑхтав илчӗҫ. Монумент лартма халӑхран укҫа пухма пуҫланӑ. Нимене хутшӑнакансем пӗрремӗш укҫа хывнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Панова, Александр Петров. Республика. Ӑшӑпа, ҫутӑпа тата электроэнергипе тивӗҫтерекен организацисем умӗнче Шупашкарта пурӑнакансем 260 миллионлӑх кивҫене кӗнӗ. Парӑм ӳссех пырать. Кӑҫал ҫеҫ 67 миллион тенкӗ хушӑннӑ. Коммуналлӑ технологисене 800 миллион, водоканала 72, энерги паракан компание 90 миллион тенкӗ укҫа ҫитмен. Ҫакӑншӑн вӗсем коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлемен ҫынсенчен ытла управляющи компанисене айӑплаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем укҫа-тенке вӑхӑтра куҫарса памаҫҫӗ иккен. Акӑ НИДИ виҫӗ уйӑхра ҫынсенчен 24 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ, 22-шне ҫеҫ куҫарса панӑ. Текстильщик 19 миллионран 17-шне ресурспа тивӗҫтерекен организацисем патне ҫитернӗ. Водоканал пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пилӗк управляющи компани тӗлӗшпе суда тавӑҫ ярса панӑ. Вӑхӑтра тӳлеменнине укҫа ҫуккипе те сӑлтавламалла мар, мӗншӗн тесен хваттер хуҫисен юлташлӑхне йӗркеленисен кивҫенсем ун пекех пысӑк мар. Управляющи компани ертӳҫисем вара коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлеменнисене айӑплама пӑхаҫҫӗ. Вӗҫӗ-хӗррине тупма йывӑр. Кунта чи пӗлтерӗшли пурин те пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлекенсем те ӑшӑсӑр, ҫутӑсӑр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Турра ӗненекенсем Троица ҫитичченех Христос чӗрӗлнине хыпарлаҫҫӗ. Ҫак уяв ячӗпе темиҫе ҫул ӗнтӗ Чӑваш Енре Мӑнкун савӑнӑҫӗ фестиваль иртет. Мероприятие ачасемпе ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ май вӗсем ырӑ хыпаршӑн, Христос чӗрӗлсе тӑнӑшӑн хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Фестиваль темиҫе куна тӑсӑлать. Ӑҫта художниксен, ӑҫта ал ӗҫӗсен куравӗ иртет. Тепӗр ҫӗрте ачасен ӳкерчӗкӗсемпе е юрри-ташшипе паллашма пулать. Гала-концерт умӗн вара ҫамрӑк артистсем реабилитаци центрӗсенче, ваттисен ҫурчӗсенче ыркӑмӑллӑх концерчӗсем кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль хӑй те ҫултан-ҫул ырӑ ҫынсен пуҫарӑвӗпе тата пулӑшӑвӗпе йӗркеленсе пырать. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.